Orunodoi Asoni long amen Kedo tuman nabang pi lapen atumi tangka kelong atuman Aphan stami isi update Akimi kipipon ba kapiklang pondo kopi update ma labang ke non nalitum na so video long sitek pon long ikpo nalitum na so YouTube channel subscribe kelang pode subscribe ikon lapen la so video nalitum share pon ikon tangke non kopi update si Orunodoi Asoni pen kapiklang pon ma la so putak non detail salam lang pon lonang lapen cetan pon lonang Atumi labang ke 7 October 2025 lapen Orunodoi Asoni long amen kedoan abang piatum labang ke suri sirap harohini rafoke batangka alang litum long pon iklo lapen puthot Assam government hin pen non kilong tang atum ba kilong liatum phanstami non dak update kipi pondo kopi update si kipi pon ma la so puthak nili non nalitum aphan details salam la so video long nang than pechini pon ikpo Kicengsi update labang ke lason lo complete EKYC at your bank mate every Orunodoi beneficiary must have an active and verified bank account. If your bank EKYC is not completed, your payment might be stopped temporarily. Visit your bank branch and complete the EKYC verification process. This will help the government transfer your Orunodoi 3.0 payment directly to your bank account without delay. Lasi kecing si labang ke nalitum ke claim nangji kelong tang tumon kelong le tumon labang ke claim nangji kenang sotlo kelong tang tum bangke mo next month mate mo achik lo aphan labang ke kai kis tame nalitum bank account labang ke active ver napo lapen EKYC lata clear ver napo lapen atumi kelong le an abang fiatum kopi si ke claim nangji ma polte nalitum bank along damikon nalitum bank account EKYC doko ka thekji EKYC jong sido polte nalitum la EKYC ke claim nangji la bangke kenang sotlo jong se nalitum EKYC claim pulo tangte nalitum payment la bangke temporary ke long igelo la penalitum bank along dampen la EKYC a process la bangke nalitum claim iglo pulo tangte nalitum la Orunodoi atangka la bangke long pon ikpo lapen number 2 la bangke puthot ladak kipi pon mate ke claim pon nangji la bangke la sonlo link your mobile number with Orunodoi Asoni mate nalitum mobile number la bangke Orunodoi Asoni pen killing donangji lapen avilang tum stame prabjen pen nalitum paling ingon kosong si paling nangji ma nili la so process tame nalitum manang than pechini pon ikpo lapen already link ke dotang atum la bangke non paling bang nang nelo lapen koloso mobile si Orunodoi pen killing a mobile number la bangke nalitum kai kita kapareng nangji la so sim bangke kai kis tame kapareng nangji la bangke kenang sotlo kopia thesi killing nangji ma pulo tangte nalitum ladake tokpon theklongji make sure your mobile number is linked and active in the Orunodoi database. This is very important because all payments related SMS alert verification messages and updates will become to your registered mobile number. If your number is not active or has changes, please update it through your nearest block office or Orunodoi officer. Nalitum mobile number ka active nangji labangke la sopolo active donangji pubangke nalitum jongsi kopini PM diakta Orunodoi Asoni kopini documents chok chedet lapen komantua det si tangka kilongji ma lapen long lema lapen kopi si non ke claim nang lang mala Orunodoi kilong tang tumon ba kilong le tumon lai update kilong verji aphan si mobile number labangke kapiling nangji kenang sotlo ba link do nangji labangke kenang sotlo lapen number 3 labangke la sonlo nona bangke da government hin pestami putho dak bilta kimi kipi pondo visit your block office if you face any problem non bangke la Orunodoi asayan da block along si claim ponik po hodak Orunodoi officer aphan hoda block along pangni ikpo labangke area tin a block long stami alang litum do ikpo ingni ikpo jong sinalitum Orunodoi atangka kipi hot kipia de ho jong sinalitum long donde det ba aprang ke list long do non a list long benta avedet protel hai a problems
nalitum blog along dampen hodak nalitum than pachini dam ikmelo lapen haya proses ba nalitum blog office along dampen stami claim melo non bangke officer tum avelang la orunadoi aputhake stami government hin pe non blog long stami la orunadoi officer nang toy pupusi alang litum pen stami dak pathan pachini poniklo now every blog in Assam has been decided Orunodoi officer to essence beneficiary if your payment has not been credited for the last few months or if there is any issue related your account, please visit your blog office with the following documents. Lapen nalitum hadak lahai sai kiklem ho nalitum Aadhaar card chiponang po, bank passbook nalitum ponangji, ration card stami nalitum ponangji lapen passport size photos tami nalitum ponangji lapen lahai documents sodak ponlo pulotangte alang litum lahai proses bangke nang claim pi ikpu lapen rong pen blog jong se nalitum area blog jong se hailo igo pulotangte labangke nalitum blog office long dam de pin ta chokji koson se chogi mala support stami ni nalitum fanang than pachini pontrik po that number 4 long ke tok pondo for remote areas helpline coming soon lata non helpline numbers tami at ponda prangpo government hin pen paklang dapo if your house is located far from the block office you do not need to worry the government of Assam will soon launch this dedicated helpline number of OrunodoiBeneficiary. Once it's come active, you can contact the helpline from your home to report problems or verify your payment status without visiting any office physically. La selason la helpline number kipi ponjis tami non pipon dapo. Jong se la helpline number paklang pon ikalo ba pipon ikalo pulutangte nalitum jong si Orunodoi atangkalong ledet lapen ciklo ijon long lo ciklo joni bangke long ledet lapen nalitum kaike long vers tami Orunodoi alis penalitum amen aweg det ba ko pinia problem do pulutangte nalitum blog long dam de pin pen tami la so number long jong si contact lo pulutangte alang litum ada online ben tami alang litum lahaya proses bangke claim ponik po jong si nalitum rong pen blog office jong si hailopik damun e pulotangte la so facilities tami helpline numbers tami alang litum pipon popusi pupon lo lapen payment la bangke la payment answers jong si Akimi 7 October 2025 arni jong si komane tangka kelong letum dulang pulotangte nalitum lahai ta mathanang ne nalitum matangka pini kalite penaps taminang leegji jong si nang leledat pulotangte kopi ason si claim nang jima la so puthak nili pena puthot video nang litum pan semar pena 1p2 ikpo kopi bia process nang litum ki claim tunang langma la so process a video bangke nili nang litum pan 1p ikpo la si la kelong tang abang phi tum ans tami nalitum lahaya sai bang nalitum non la bangke claim nang po ba kelong letum stami nalitum stami claim vek nang po la bangke EKYC la kai kita complete nang po success nang ji la penalitum la Orunodoi long kilinga mobile numbers tami active voy nang ji jong si Orunodoi long kiling mobile jong si haino igdag ba sim jong sing boik chok puloteng te la tanalitum Akimi puthot kapaling nang ji kinang sodlo la pen mo next month pen de mo check lo pen jong si nalitum tangkalong donde det lapen kopinia problem do kok pulotang te nalitum blog office sang dampen stami hoda nalitum lahaya sai banghe claim damik melo lapen puthot non Orunodoi Asoni Akimi ka apply stami cheng ponik popsi nilihin pen stami birta bang puthot karju ponlong thulo la sila pulo la short update naki 1p la bangke lapen la son update mate la son video na litum kelang long verje pan pura la so YouTube channel la bangke na litum subscribe ikon lapen video na litum ke share ting ne pin share por ikon lapen komama si Orunodoi atangka atumi kelang donma na litum labang so video comment box long tok pen than pachini ikon tangge dumi thakmi kadu kawi car british 2.0 YouTube channel long kelangara do anfans tami nilhin pen cardom